programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Nyato. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungon. Pangapunan sa mga mamahan, makisumaro sa programang kaibuhan. Para sa katoninungan, asing kaginawahan. Pangapunan sa mamayaw kanbanwaan, ibunan serbisyong tunay na ilalauman, na mapapaginabangan. Mga tugang, good morning. Good morning po, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome sa programa Aramon Nyato ko niyan pong aldaw na ini, mga tugang ng Monday. Petsa 17 na sa bulan, mga tugang kan Agosto 2026. Kami po naglalaom na nasa okay kamong-kamugtakan. Maski na nga ni medyo hard life, padagos mga ginahik na nakakatimos tayong pang-naipo sa aldaw. Ako po ang sarong lingkod, Mardila dahil iba sa ditso na. Pero tiyan, ito ba na magkita hanggang 12 o'clock sa mga istorya, mga pangyayari sa palibot kasarabay po dyan, mga follow-up. Asin siyempre ang pagkikipakulay niya sa mga taong nasa likod ng mga bareta. Bulos ka ng impormasyon halis sa luwa sa pagikan Mega Force Patrol. Kagaragos pindang pangangalap ng mga istorya para may balangibog sa banuan. Asin mapukawan ng mga turog sa pansitan. Yaon dyan siyempre nangyari sa muyang Field Commander Chief of Reporters Jimmy Nasalita sa 3rd District. Badin Jomar Bien sa 1st District. Parter Alarmario ang po sa City Hall. Asin sa turno party ka mga barangay sa Legazpi. Joshua James Bino dyan po sa Daraga area. Baby Angel Mostasa sa Regional Sentence Site. Asin sa Legazpi 4th District. Karen Ala sa Kapitolyo Provincial. Asin sa mga opisina di gobyerno. Asin pribado kasarabi ang simbahan dyan po sa Olgal Bay District. Henry Daboy Mata, ang mata ng DCGP sa kalsada sa mobile, ang mata sa tuyapong piloto, at ang yaman sa lado technical, Kuya Juna Police. DCGP Social Media Department, si Jerome Nico Martinez sa tuyapong IT. Atin sa newsroom, kompleto po ang ating Papa Mars Angels. Ang po sina Jenny Baleran, si Shara Meleron at saka si Nicole Ann Gloriani. Kami po kapos minasaludar mga kababayan sa rong Mogmang Morning. Sana po ay okay kita. Sa mga birthday celebrators, happy birthday. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Happy birthday sa tuyang amigo dyan po sa Tabaco kay Mark Jerome Tres Valles Bongalon. Happy birthday, sir. Ito naman kay PYDO Chief Rondon Ricaport dyan po sa Kapitolyo. Ang sa tuya pong Regional Director kan DSWD, Director Norman Laurio. Pag-iribat sa Kabalikat Civicom, dyan po sa Kibi, 333 Ligaw City. Pablo Morada Sabit, happy birthday, sir. Si Manuel Dineros Damo, Antiwi, happy birthday. At saka dating PSWDO Chief, Eva Graida. Yan. Abi, good morning. Happy birthday. Sa mga kababayan niya ito mga suki, siyempre, ako po dyan din nawara si Kuya Babgandano sa Tabaco, Lorenzo, si Bing Ben Boris, dyan po mga tugang sa San Isidro sa Malilipot, Benji Dapogi, Benamin Hili, dito po sa Legazpi, partner King Rinaldo dyan po sa Bangkiruhan, si Ringman, si Ate Sally at saka si The Wanderer, Gerald Aranya, dyan po sa LA Drive, Gugun, Legazpi. Good morning kay Jay Balisoro, nakantaway po dyan pirmi sa RRJ Subdivision, Ginubatan, Albay. Bueno, mga tugang, sa mga kababayan niya to, kumusta na kita mga kabarangay? Ready na ba kayo? Ready na ba kayo? Madali na pala, no? Ang filing kan certificate of candidacy. Mga tugang, 42 days
42 days na lang bago ang ang filing kan COC para sa barangay and sangguniang kabataan election. Sagod niyan, dahil pumampo nin batas na nagsasabi na reset ang eleksyon o babago ng petsada kan eleksyon. Mayroong mga pending, mga tugang na House bills sa Kamara, pero itong House bill sa Kamara, tuloy ito, postponement. Postponement po ito. Sa Senado, iguanin saron ay final si Senador Chis Escudero. Ito, mga tugang, fixing the term. Kan mga mga opisyal kang barangay, asin mga tugang kan opisyal kan sangguniang kabataan. Fixing the term. Digdi sa Kamara, posibleng tama itong sabi mga tugang ni Congressman Tinio na the end na ngaya, kill na kumbaga, because may ruling ang Korte Suprema na bawal na ang postponement. Nangyari lang mga tugang ka nakaagi, supposed to be biyaga, dapat 2023 may eleksyon sa barangay. Dahil po ito nangyari because nailusot mga tugang kan Kongreso, so resetting the terms. From 3 years to 4 years. Na termino kan mga opisyal kang barangay asin SK. So, dahil naginibo sa Korte Suprema, maski may pagbabawal na i-postpone, kundi dahil duman mga tugang sa batas na nag-reset kan term, mga tugang kan barangay election, na oktaba. Na oktaba. So, naibugtak na November 2, 2026. Ngunyan, iguana naman na nag-aaransya sa di. Mas maray garo na danguguntang una, inay po na naging paliwanag ni Chairman George Erwin Garcia kang Comelec. Manungod po sa bagay na ini in connection kan postponement as in resetting o terminal fixing, di ba? Term fixing, kan mga opisyalis nato sa barangay asin SK. Uya po tabi sa sarong committee hearing kan House Committee on Suffrage, mga tugang